Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэнэн Саха телевидениетигэр олох үһүгэр биэрии чэппиэр күн киэһэ үлэтин саҕалыыр. Саха сиригэр кэлэн төрүүр ууһур көтөрдөртөн биирдэстэринэн кыталык буолар. Саха сирин олохтоохторо бу ытык-мааны көтөрү былыр-былыргаттан харыстыыллар, ытыктыыллар. Ону тэҥэ оттон кыталык үҥкүүтүн көрбүт киһи дьоллоох олоҕу олорор диэн билгэни бука диэн билбэт саха суоҕа буолуо. Кыталык үҥкүүтүн көрбүт киһи дьоллоох олоҕу олорор. Кыталык саха сиригэр уйа туттар көтөр, учуонайдар тэллэринэн кыталык ахсаана кэнники сылларга кыралаан элбээн иһэр. Ол эрэн киһи олорбот сирдэригэр кини уйаланар. Кыталык көтөрбүт ханна кыстыырый? Кытайга билигин аан дойдуга баар кыталыктар ахсааннарыттан 98 бырыһыана тиийэн кыстыыллар. Онно Янцзы өрүс тардыытыгар баар Поянху күөлгэ тоҕуоруһар эбиттэр. Өссө Пакистан, Афганистан, Хотугу Индия ыпсаларыгар баар Гиндукуш хайаларыгар Сват өрүс хочотугар тиийэрэ эмиэ бэлиэтэммит. Сахарин кыталыктара чопчу Сватка кыстыылларын туһунан суруллан турар. Ааспыт 2024 сыл күһүнүгэр Илиҥҥи экономическай пуорум кэмигэр Саха сирин Ил Дархана Айсен Николаев Кыталык айана диэн ааттаан норуоттар икки ардыларынааҕы орнитологтар обсерваторияларын тэрийэр туһунан этии киллэрбитэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтэ чуолаан биологическай ресурсалар, ураты харыстанар айылҕалаах сирдэр уонна аан айылгылар дириэксийэтэ итиэннэ Россия наукаларын академиятын Сибирдээҕи салаатын Кириллитозона биологическай кыһалҕаларын чинчийэр института кыталык ханан, хайдах айанныырын билэргэ, норуот кэтээн көрүүтүн киллэрэрин туһунан Кыталык айана бырайыагы биллэрдилэр. Саха сиригэр кыталык маассабай көтөн кэлиитэ ыам ыйыгар саҕаланар. Кыталыгы көрбүтүҥ туһунан иһитиннэриини өрөспүүбүлүкэ бары улуустарыттан хомуйуохтара. Норуот кэтээн көрүүтэ учуонайдарга кыталык ахсаанын чуолкайдыырга айаннарын суолун билэргэ биллэн турар көмөлөһүөҕэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги биэриибитин кыталык бу былыры былыргаттан саха дьоно эргэтэ ытыктыыр харыстыыр көтөрдөрүгэр көтөрүгэр аныахпыт. Ол курдук бүгүҥҥү биэрибит тиэмэтэ кыталык айана норуот күүһүнэн кэтээн көрүү бырайыага. Маннанан элбэх ханааны, этиини бүгүҥҥү биэриибитигэр истиэхпит. Сэргээн көрүҥ, быһа эпииргэ үлэлиибит 42 38 97 8 94 279 22 62. Бүгүҥҥү биэриибитигэр ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта билсиэҕиҥ. Иннокентий Михайлович Охлопков, Россия наукаларын академиятын Сибирдээҕи салаатын, Карлитозона биологическай кыһалҕаларын чинчийэр институтун дириэктэрэ, биология билимин кандидата үтүгэн. Үтүө киһинэн. Саргылана Григорьевна Михайлова, Саха Өрөспүүбүлүкэтин экология, айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтин биологическай ресурсалар, ураты харыстанар айылҕалаах сирдэр уонна аан айылгылар дириэктэрин солбуйааччыта. Үтүө киһинэн. Уонна биһиэхэ Артем Владимирович Владимиров, Хаҥалас улууһун ураты харыстанар айылҕалаах сирдэрин художественнай инспектора. Үтүө Дьэ бу курдук бүгүн биһиги кыталык көтөр туһунан кэпсэтиэхпит. Киири бөртөтү эттим, Кытай баһай Руся Кытайтан кэлэр диэн бат хоруллар. Билигин оттон быһа барыллаан кыталык ахсаана төһө быһылааҕый? Хастарый? Инде оттон итинтэн саҕалыаххач. Былырыын бу биһи коллегаларбытын Институт биологических проблем кролитозоны үлэ ыыппыппыт. Охотский перевоз диэн Алдан өрүс үрдүтүгэр бөһүөлэк баар. Ол Томпо оройуонугар. Томпо. Биир өттө Томпо буолар, биир өттө Таатта буолар буоллаҕа Алдан өрүскэ. Ол онно үс нэдиэлэ курдук кэтээбиттэригэр 6 тыһыынча 700-тэн тахса кыталыгы аахпыттара. Бу буоллаҕына бүтэһик сылларга улахан эбиллии көрдөрөөһүнэ. Ол бу биһи дааннайбыт, Саха сирин учуонайдарын дааннайдара кыһын Кытайга тиийбиттэрин кэнниттэн кытайдар эмиэ ааҕан көрбүттэригэр чэ кыратык улахан этэ дьи 6965 диэбиттэрэ. Икки сүүһүнэн өссө элбээһин 7 тыһыынча дии саныыбыт биһиги. Она уратыта диэн былырыын ол кэтээн көрүүгэ мониторинг диэн ааттанар буолла нууччалыы биир күн иһигэр сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы 4728 кытылыга аахпыттар. Бу баллаҕана туундраттан хотугу өрүстэринэн кэлэр буоллаа дьи Индигир, Халыма, Яна уонна бу бары кэлэннэр холбоһоллор Алдан өрүс үрдүтүнэн уонна Кытайга айанныыллар буоллаа дьи. Ол онно биир күн иһигэр почти 5 тыһыынча көппүтэ. Маннык хаһан да суоҕа эрдэ. Кэлиҥҥи сыллар ылан көрдөххө, Ахсаана элбиир дуу, көҕүрүүр дуу эбэтэр маннык тутан баран сылдьар дуу? То ахсаана сыл аайы элбээн иһэр диэн. Биһи институппут мин өйдүүрбүнэ уруккаттан ол кыталыгынан дьарыктаммыт була көрө сылдьыбыт. Но, например, самай маннык плотнайдык кигин ылынан итээҕи 14 сылтан баһылаах биһи туохтаабыппыт. Онно где-то 300-400 эрэ кыталык биһиэхэ баар диэн. Урут ол времяҕа тон граница умар тахсыбат киһи. Хайаабат, ону ити уйлана кэлэ сиргэ. Оны Охотский перевоз эмиэ ити кыараҕас сир онон барыта көтөр диэн эмиэ билбэт этибит. Онтон ону туохтаан-туохтаан ону билиҥҥи үйэҕэ кэлбитинэн хас сыл почти сүүрбэччэ сыл иһигэр да сүүрбэччэ сыл иһигэр эти 400-тэн уже 7 тыһыынча курдук буолла диэн. Онно, конечно, улахан үп-харчы ыыппыт диэн туох кэнниттэн, перестройка кэнниттэн туохтаан Саха сирин республиката суверенитет ылан иннээн баран, дьэ, онно опыты бөҕө киллэрбитэ. Ону бастакынан сразу эти кыталык диэни киллэрбитэ. Кыталык туохтыыр, үөскүүр, төрүүр игин сирдэригэр диэн. Онтон 2018 сылга дьэ туохтар Таатта инспекцията дьэ кини улахан үлэтэ онно это охрана природы диэн кини вот Охотский перевоз Колыма Чампанда диэн ол сиргэ туманан маннык көтөллөр диэн ол 1018 сылтан дьэ онно постоянно күһүн олорон төһө көтөн ааһарый диэн онно Кэтээн көрөллөр. Кэтээн көрөргө диэн. Ити туох диэн курдук нууччалыы эттэххинэ узкая бутылочная горлышко диэн. Кыталык, например, Саха сириттэн барытыттан мустан баран ону кэлэн итинэн эрэ ааһар эбит. Очонон ааҕыаххайын барытын ылдан игин көппөт атын сирдэринэн игин диэн барыта онон барар. Чөкө. Вот эти киири бэреттин дьон хэдэхтик көрөр бат дьон көрбөт эригэр холобура түһэр ууһур дэҥир инне хаддаар холобура чахчоннук буллаай вот Атын төрүүр ууһуур сирэ тундра буоллаа бу Яна өрүстэн Халыма өрүскэ ылыһа Яна Колымская низменность чем буолар Холобура, онно киһи били уйатын иһин көрөргө адьаха уустук. Нэһилэ көрбөккүн. Улахан уйаланар учаастактара эмиэ улахан. Учуонайдар этэллэринэн где-то уонтан тахса квадратный километр буолуон сөп. Аны буола тундра бу кытылыгы ыраахтан эрэ көрүөххүн сөп. Үчүгэй бинокльдаах буоллаххына дьэ. Онтон билигин буоллаҕына, холобура, ахсаана элбээбитин иһин быһыытынан биһиги оройуон аайы ураты харыстанар сир баар биһиэхэ бу Саха сиригэр. Онно инспекторскай составпыт дьону кытта үлэлэһэр, уонна быһаарыы үлэтин ыытабыт. Онно адьаха элбэҕин бу кэнники кэмнэргэ биллэриилэр кэлэллэр. Ити батсаапка игин тарханар буолааччы. Кичи биһи манна туруйаны көрдүбүт, араас туруйа буолуон сөп буолаа Ол именно кыталык чем буолбатах. Хорохтор бутуйаллар, ото хорохтор билэллэр. Хөп. Кыталыгы дааны көрбүт эмиэ олохтоох дьон элбэх. Ону билигин буоллаҕына бу биһи проекпытыгар хайдах, хаһан, төһө элбэх, ханна тохтоон ааспытын, ону билиэхпитин баҕарабыт. Ону бу олохтоох дьон көмөтүгэр аччахайын наадыйабыт. Наадыйабыт даҕаны оннуттан сэргиибит бары. Бэйэбит эмиэ олохтоох дьон буоллахпыт. Хайдах, ханна ким көрбүтүн, хайдах устубуттарын, хас буолан көтөн кэлбиттэрин, кинилэр буолан хаас атыннык кэлэллэр. Холобур, ыксыыллар буоллаачы уйаланаарылар. Инньэ гынан буоллаҕына ыксал тиэтэл бөҕөтүк айаннаан кэлэллэр, тохтууллар, ардыгар ардыгар тохтооботтор. Уонна улахан үөрэнэн көппөттөр. Күһүн оннук көтөллөр. Күһүн оҕолоох кэлэллэр буоллаачы туундараттан. Күһүн улахан үөрэнэн көтөллөр. Саас арый кыра. Саас буоллаҕына үс да буолуон син бу былырыын Артем Владимирович бэйэтэ көрбүт этэ аҕыйах ахсааннаах үөрдэри бір тохтууллар. Артем Владимирович, Хаҥалас ураты харсынар идэргэр хайдаҕый? Биһиэхэ буллаҕына ресурсный резерват Джерно диэн баар ОПТ. Онно буллаҕына бу былырыын выездной обследование дьаммыт көрбүппүт. Биир алааска маннык дэлби маар буоллабыт да. Ону били маннык ууламмыт сиргэ 5 штука олорон эрэ көтөн таххыбыттара. Сөп. Ону көтөн барбыттара. Анна эрдэ буоллаҕына мин бэйэм алааска улааттаҕым дии, сайылыкка. Онно биһиэхэ алаас баар маннык кыталык үҥкүүлүүр алааһа диэн дьоммут кэпсииллэрэ. Онно били кыталык үҥкүүтүн көрбүт дьоннор баар этилэр, убайдар. Аҕабыт эмиэ онно. Онно буоллаҕына ол алаас барыта уунан туола албыт этэ саас. Онно чугаһаан эрдэхпитинэ только кини рядом хыстан турар алаастан 5 штука көтөн таххыбыттара. Кыталыктар. Ону мин видео фото видео устубутум уолбунаан сылдьыбытым. Вот уолбун батыһыннара сылдьыбытым. Кини буоллаҕына саҥа саҕалаан эрэр орнитолог. Ити дьыл ханна кэмигэр? Ити майга. Май ыам ыйа. Начало. Учутугар эһэсэргитигэр хөбүлээн сылдьаллар. Мен ааһаллар диэн буолар. Булуоду хайдах эбитэ да. Инник олох редко көстөр. Онно буллаҕына биир инспекторбыт, старший инспекторбыт Александр Дмитриевич эмиэ устубута. Бэйэтэ. Үс кыталыгы устубута. Эмиэ маар сиргэ, инчэҕэй сиргэ сылдьалларын устубута. Уонна ити эттибит олор дьон харгыга эмник иһитинэриини оҥороҕут сырдатыы үлэтинигин. Дьону кытта үлэлиибит. Онно билигин буоллаҕына биһи опросные листы биэрэбит. Анкетно-опросные листы. Устно опростубут эмиэ. Онно хороҕор буоллаҕына эмиэ обследованиебытыгар бланкаларбытын илдьэ барабыт. Онно онно дьэ булчуттарга биэрэммит толотторобут. Перелетные птицы, водоплавающие дичь, онно семейство журавлиный иин барытын онно суруйаллар, хайыыллар. Онтон уже биһи институт биологии биэрэбит ол анкеталарбытын. Онно уже бэйэлэрэ ааҕаллар буолла. Институт. Кытыл күн күнүн көрбүтүҥ? Ох. Кэлэн түһэн таххан баралларын көрдөҕүнэ. Кэлэн түһэн көтөн таххыбыттара, барбыттара. Онтон атын алааска эмиэ түспүт этилэр. Онно маннык били күөлгэ мууһунан хаама сылдьалларын устубутум. Онно эмиэ көтөн таххыбыттар. Үҥкүлүү иликтэринэ. Оннуга. От ити баһайыр үксэ холобур ити Хаҥаласка уонна ханнык ити эттибит Алдан өрүскэ диэтибит да? Ити Усть-Майа района, Томпо, Таатта, Амма, Уус Алдан, Өймөкөөн, Халыманан баар, Индигирканан баар, уонна Яна баар туохтарын оройуоннарынан барытынан көтөр. Дьиҥинэн эттэххэ, бу биһиги проекпытын норуот күүһүнэн кэтээн көрүү диэн буолла каталогы быйыл хаҥардыы саҕалаабатыбыт. Дэ, ини биһиги тэриэхпит, тохтолго бардыбыт. Бииргэ олун күндү көрөөччүлэрбит, ыраатыман тэйимэҥ, эрийаарыҥ суруйаарыҥ. Кыталык айынан норуот күүһүнэн кэтээн көрүү бырайыгын туһунан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги олох үһүгэр биэриибитигэр кэпсэтэ олоробут. Баҕар оттон биһи көрөөччүлэрбит ахсааныгар, баҕар эһиги оттон тус бэйэҕит бу кыталык кыталыгы көрбүт буолуоххутун сөп, ордук ханна, ону оттон эһиги суругунан ити бассааппыт нөмүгэр суруйаҥҥа түллэстиэххитин сөп уонна эбэтэр студияҕа ыалдьыаххытын сөп. Иккис түһүөхпүтүгэр чопчу бу кыталык айана диэн бырайыакка тохтуохха. Ити эттибит бу саҥа саҕалаһан буолбатах. Һин ылсан үлээпит Оннук бу институт биологияны кытары биһи бу проегы саҕалаабыппыт иһин төрдүс сыла буолла быһылаах. Быйыл гынан баран быйылгы уратыта диэн биһи бу дьоҥҥо эрдэттэн бэлэмнээммит анкета даҕаны ыыталаатыбыт. Ити дьэ район аайы инспектордарбыт бааллар, олор тарҕаталлар уонна сырдатыы үлэтин ыыталлар буоллаҕа дьи. Кыталык хаһан хайдах кэлбитин, хантан ким көрбүтүн, ханнык сиргэ көрбүтүн, билигин буоллаҕына дьон бара телефоннаах геолокацияны хайдах баар баһарыахха буоллаҕа Холобура, хаартыска сатаан түһэрбэтэх да буоллахтарына, ол сирдэрин ааттарын суруйуохтарын сөп. Уонна кыаллыннаҕына, ото урутата диэн буолар былаачы быйылгы проекпыт киэнэ. Холобура, кыталык бу Артем Владимирович эттэ дьэ, алаастан көтөн тахсыбыттара дьэ. Онно көтөн тахсыбыттарын кэнниттэн миграционная остановка диэн буолар буоллаачы тохтооһун. Онно баран биоматериал хомуйуохпутун баҕарабыт. Ол аата үксэттэн туоҕа буолар буоллаачы. Кынатын дуу, түбээтин дуу. Бэйэтин кэнниттэн тугу хаалларбытын көрөр. Тугу бэйэтэ хаалларда диэн перо стерха буолар буоллаачы. Ону буоллаҕына кумааҕыга хантан хайдах булбуттарын хаһан бэлиэтээн баран биһи Баһаалыста биһиэхэ ыытын дьэн көрдьөһөбүт. Оттон хайдах да буоллун. Кыра да буоллун, улахан да буоллун, элбэх да буоллун, аҕыйах да буоллун, баҕар кыталы кэнниттэн туох эмэт, биир эмэт түү хаалбыт буоллаҕына, ол ону бу генетическай исследование хаһан да ыытыллыбатаҕа. Бу туох буоларый? Бу туоҕа кыталыкпыт паспора курдук буолар. Даже вот, например, индивидуально. Вот ити тугун ылан туохтыыбыт, онтон атын сиртэн эмиэ ылбыттарын ылан туохтыыбыт, онтон буоллаҕына ол биир сылдьыбыт диэн. Биир үөрэбит диэн да? Или атын о биир үөрэ Аймах. Именно туох диэн, аха. Эн мин курдук диэн. Бу Артем сылдьыбыт, бу Иннокентий Михайлович сылдьыбыт диэн оннук индивидуально быһаараҕын. Онон да туох. Бу аан дойду үрдүтүнэн кыһыл ханна да суох дьи. Холобура, инник буоллаҕына чинчийии үлэтэ эмиэ ыытыллыбатаҕа. Холобура, питомник журавлей диэн баар. Рязаньҥа, Окский заповедникка. Ол били питомникка олорор буоллаҕына кыталыктары оннук чэ үөрэппиттэрэ. Балачча буолла сөп. Оттон бу биһи кыталыкпытын, биһи буоллаҕына бу туундарабытыгар олорор Кытайга баран кыстыыр кыталыгы хаһан даҕаны оннук үөрэтэ көрбөтөхтөрө. Ол иһин итинник биоматериал хомуйарга адьаха уустук буоллаҕа дьи. Бу түргэн баҕаты көтөн барар, аны биирдэ эмэтэ киһи көссүөн сөп, чугастан көрөрүн эмиэ саарбахтардаах. Ол иһин алҕас табылыннаҕына элбэх билиини ылыахпытын сөп. Дьаһаныыбыт биһиги. Ототи холобура баран көрөөччү туодар тылбыт таққабыт ирдэриҥ Суох. Ну чопчу биллибэт табылла дьыраахтан киһи көрдөҕө да. Биллэрэ ду. Хин биллэр булла дигинэ. Онон күөл баара. Маҕана игинэ. Онно хин ки интириэһиргээбит даҕаны онно улаханнык билбэт буоллахпыт. Кини биоматериалны хомуйу ханаана диэн. Көппүт көп. Кэнники биллэхпит. Оттон туох диэн бу дьон хайдах кыттыһар манна? Туох эмитэ түлүпүҥҥэ сыһыарыы баар буолар дуу, ханнара саайка киирэн этэр, биллэрэр дуу, хайдах итимнигитий? Ити өттүн быһаарыаххара. Оттон быйыл биһи үксүн бу дирекция биоресурсов бэйэтэ телеграм-каналлаах. Ол онно биллэри ыыттыбыт. Оннуттан оройуоннарынан инспектордарынан тарҕатыы үлэтин ыытабыт. Анкеталар оҥоһуллубуттара, быһаарыылар оҥоһуллубута, инструкция хайдах, туох суруллуохтааҕын, хайдах көрсүөххэ сөбүн, туох уратылааҕын кыталык атын туруйаларыттан диэбиккэ дылы. Онно туох анкетаны ханна толорон ыыталларын иһин барытын онно хоруйбуппут. Биһиги хомуйабыт, дирекция биоресурса, бэйэбит сайтаахпыт, ол онно эмиэ ити оҥорбут материалбытын барытын таһаарбыппыт. Онно ол кэнниттэн бу Институт биологических проблем кролитозон орнитологтарын кытары барытын анализтаан көрөн, онно иннэ конкурс ыытыахтаахпыт иссе. Холобура бу блин сааскы кэтээн көрүү буолар буоллаа дии. Норуот күүһүнэн, ону күһүҥҥү эмиэ буолуоҕа. Ол онно буоллаҕына Конкурстан ким төһө элбэх материалы Атын оннук чем буолбатах. Иһин бир хаарыска түһэрэллэр һө. Биһи буоллаҕына бэйэбит төһөбүлүүбүт буоллаа. Наар хаарыска түһэрэрбитин, видео устарбытын, ону били удачный кадр игинже курдук биһи хайыахпытын баҕарабыт, конкурс оҥоруохпутун баҕарабыт. Аны тэн күһүөрү игин биллэриэхпит. Дьону көҕүлээн диye. Оннук курдук буолар. Нико Хаш, бу проект туһунан Отон мин туох диэн уруккаттан маннык проект баар булуохтаах этэ диэн Кытайга игин бара сылдьан, например, көрөбүт, дьон бөҕө мустар кыталык кыстыыр иһдэригэр. Дьэ, онно үчүгэй, конечно, кэлэллэр, көрөллөр, инниллэр. Кинилэр онно уйаламмат, биһиэхэ оннук условия суох. Уйаланар сирдэригэр наоборот олох тишина покой, кими да олох чугаһаппаккын буоллаҕа диэн. Кытайга хайдай отуй барыта көстөн турар дии булдукта. Дьон мустар буоллаҕына. Күөллэрэ. Онно сылдьар, онно билигин ну, Кытай, как всегда, это самый билигин туох передовой цифровой технология. Онно тэлэханны кытылыы көрөөрү гынаҕытый диэн ону бу манныгы игин диэн ону камералары сразу көрдөрөн бу маннык экраҥҥа таһаарар. Кыддэрии каталыккыт диэн диэн Оннук эмиэ туохта онно кыталыга эмиэ хөбүдүллэр аҕай эбит бу Саргылана Григорьевна иһирдьэн көрбүппүт дии кинилэр хайдах Бу көрөбүт дии. Бу көрөбүт. Вот вот хайдах кинилэр туохтуулларын хайыылларын даже ырыалара саха мотивыгар дии майгынныыр дии. Ньымайгынны ровно онон Саха ырыатын тылбаастааннар кытайдыыллаабыттар кинилэр. Кытайдыы, Аа, баар этэ английскайдыы уонна ньууччалыы. Ону суруйтарбыппыт. Ону кэлэн баран да эмиэ эмиэ толкуй бөҕө буолла хайдах туох интэриэһинэй диэн. Онтон мин санаан кэллим ким эти замминистра Арктики Погодаев Михаил биирдэ звоникина сылдьыбыта. Онно эппитэ ити биир ненец тугун табаарыһым кэллэ, фамилията Кыталык, ну, переводится Кыталык курдук диэн. Бастанады, ну, хаһан даҕаны хараҕынан Кыталыгы көрбөтөх, иннээбэтэх диэн. Ровно күһүн этэ. Атын этэн бу Охотскай перевозка как раз биһи дьоннорбут сылдьаллар диэн онно. Успейдаан тиийдэххитинэ көрүөххүт диэн аха блин көтөн иһэллэр диэн. Ну, тиийдилэр ровно көрбүттэр киһилэрэ олох астынан аҕай олох үөрэн көтөн диэн. Илиһин толкуйдаан именно как бы манна оҥорбут киһи эмиэ диэн көтөн ааһалларыгар дии туохтара дьоннор көрөр гына иннир гына туристары аҕалан иннэн даже ити бөһүөлэк таһайдыы этэ опыты даҕаны туох буолуо этэ игин диэн аха онтон правительствоҕа эмиэ ити форум буолар ким этэ диэбиккит Восточно-экономический. Восточно-экономический ким тигрдаах тахсар ким туохтаах тахсар биһи тугунан тахсабыт игин диэн ону мин Дьулустаан Борисовка тугу как раз көрдөрбүтүм ити кытайдар хайдах ыллыылларын үс тылынан кыталык туһунан ону сразу онтуонан кыталык и тем более кытайдары кытта дии да Биһини тимнир тугутта дии. Да олох интэриэһинэй. Оттон кыталык уулаах сиргэ уйа туттар дииллэрэ төһө оруннааҕый? Конечно, уулаах сиргэ аһа туттар. Билигин даже кыратык ахсаана элбээбитэ, иннээбитэ диэн не только что, что вот харабыллыыбыт, инниибит, туохтыыбыт диэн. Онтон бу халлааммыт кыратык уларыйан, иннэн, сымнаан биэрэн, уулаах сир элбээн, иннээн диэн аһа туохта баар аһа элбээбитэ буолуо диэн. Илин эмиэ элбээбиттэрэ буолуо диэн. Онтон биир өттүттэн эмиэ наһаа обводнение бардаҕына кинэ маннык күөл ортотугар кыра арыыларга уйаланар. Ийэм буолан уу ыллаҕына эмиэ эрэхтээх дьон илиим барытын кэтээн манаан. Но мин этэрбэр самое то, что блин ахсаана көтөхпүтэ диэн ити именно ол бириэмэттэн охрана киирэн. Ага, вот именно туохтыырга онтон кытайдары кытта кэпсэтэн иннээн туохтан кинилэр туохтарын эмиэ психологияларын уларытан сол кыталык туох диэн кине даже онно паяҥҥа улахан водохранилище кураары гыммыт этилэр ДПС игин диэн онтон тохтоппуттара дии туох бөҕө буолбута бу биһи республикабыт игин онно эмиэ биһи туохпут онно самый кыстыыр сирэ эстер буоллаҕа дии оннук буоллаҕына дии Ону өйдөөннөр ону тохтотон иннээн вот икки өттүттэн үлэлээн диэн оннук буолла диэн. Кини хас саһаттан сымыттыры? Где-то кини туохтан түөттэн биэстэн Биэс, алта, сэттэ дииллэр. Кэтээн көрөр дьон. Урут даже туох диир этилэр биһиэннэрэ бастакы баран баран Кытайга көрөн бараннар онно 2 тыһыынча курдук кыталыгы көрбүттэрэ. Онтон биһиэхэ манна тоҕо 300 400 эрэ или почти 200 эрэ кэлэр диэн Онтон туох диэн буолбута, что кырдьаҕастар уонна эдэрдэр кэлбэттэр диэн. Үҥкүүлүүр эрэ кыталыктарбыт кэлэллэр диэн. Оннук имея. Чтоб танцевать танец любви диэн и вывести. А пенсионердар уонна эдэрдэр, которые ситэликтэр, тугу энергии тратить будем диэн. Төннүбэттэр диэн. Ото кини төһөлбөх оҕоннору биир дуу? Икки хымыттыыр. Онно да өссө туох диэн баар, что икки хымыттан биир эрэ оҕото үөскүүр диэн. Илиһин, например, оннук ылыахха иһин диэн биир сымыыты. Аха, илиһин ити окская популяция диэн олох эстэн хаалбыта буоллаа дии. Илин онтон ыла сымыытын анаатах сирдэннэр иитэ-иитэ. Но пока результат улахан суох дии. Дьиҥинэн буоллаҕына ити кыталыгы үөрэтии үлэтэ бу биһи республикабытыгар этэҥҥэ түрдэн чаһыл ыытылынна буоллаҕа дьэ но сорох буоллаҕына бу биһи коллегаларбыт департамент биоресурс үлэлии сылдьыбыттар институт биология үлэлии сылдьыбыттар кинилэр үлэлэрин көрдөххө оччолорго уһуруйаллар этэ икки оҕолоох кыталык эмиэ баар дьэн өссөллөр эбит холобура били анализтара им баар буоллаа дьэ таблица курдук бачча паараны көрүстүбүт кыталыктары онтон буоллаҕына бу сорохторо биирдии оҕолоохтор сорохторо иккилии оҕолоохтор диэн баар эбит ол иһин буоллаҕына ол Кыталыктар буола биир эрэ оҕону улаатыннараллара диэн олох булгуччу оннук буолар диэн буолбатах. Дии саныыбыт биһиги. Ону бу холобура иллэрээ сыллааҕыта Кытайга биһи коллегаларбыт эмиэ заповедник үлэлиир чинчийии өттүнэн үлэлиир үлэһиттэр буоллаҕына көрбүттэринэн икки оҕолоох кыталык кыһыҥҥы зимовкатыгар бу сылдьаллар этэ. Көрбүттэр этэ. Бу олох илэ көрбүттэр дьэ. Оччотугу биир аҥардас биир эрэ диэн эмиэтэргэ Ол оннук хаан да оннук буолуохтаах сир кыахпыт суох. Билигин биһи күндү көрөрсөбүт тохтобулга барыахпыт. Онон дьэ угуйу кэнниттэн эһигэр иһэлдьиэххитин сөп Юрдан 2 39 Онуттан суругунан эми ыйытыыларгытын биэриҥ, баҕар ханна эрэ көрбүккүт буолуо, истибиккит буолуо, онон дьаһан ааҕаларгытын үллэстэ олороор. Билигин угуйук ыраатымаҥ тэйимэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, Кытылы Кайна диэн бырайыак туһунан бүгүн биһиги биэриибитигэр кэпсэтэ олоробут. Мин оттон эһиэхэ ыҥырыы оҥорбутум, кыталыгы көрбүт, устубут буолларгыт үллэстиҥ диэммин, маныаха оттон биһи көрөөччүбүт ыыппыт видеотын билин көрөн аһаххайыҥ, дьэ көрүөххэйиҥ эрэ. Бу буоллар нотараҕа диэбиттэ да. Дьэ көрүөххэйиҥ эрэ. Ленскэй да ити. Ленскэйгэ. Нотара Күп Усть-Майя. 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 Күпскэй. Кытылыктар. Хастар буолбат. Хастар бат. Тугуй диэҕинэ. Билигин көстүөхтэрэ дьэ. Көһүннэ. Маҥхайыахтар. Кынчык аха. Хаһан ыстыбытай бу? Икки тыһыынча өлбөт тыллаахха диэбит. Аа, былырыын буоллаайыч. Ааста. Аата үчүгэйин. Оо, дьоллоох да киһи. Ото чугаһатаҕына, ото тэйиччэттэн ото кини да кини олбатах диэн хайаан ылыбыт диэбит да. Оннук аха. Оҕон көрдөҕө биттэ олох чахчы кини дьиги. Диэн эһэм. Ити Уус Майа диэки диэтибиттэ чоҕуна. Бу саха сиригэр биһиэхэ Амма кыталы Уус Майа аха ортото нотара. Ити биһиги ураты харыстанар сирбит ресурсный резерват Эркээйи сир Кюбский диэн. Холобура ити Кюбскай Усть Майаҕа Куолума Чурапчыга Тааттаҕа Куолума Чаппанда диэн Усть Майаҕа Кюбский Чабда диэн ити барыта бу кыталык көтөр ааһар сиригэр оҥоһуллубут ураты харыстанар сирдэр. Биһи республикабытыгар 19 опыты баар оннук. Бу именно бу кыталыгы харыстыыр, кини тохтуур, эбэтэр буоллаҕына ол төрүүр-ууһуур сирдэрин диэн. Вот эти Онно анаан оҥоһуллубут. Ити устууну ыыппыт киһибит холобура ити үлэтинэн ити бырайыаккытыгар кыттыан сөп буоллаҕа дии. Ата биһи кыттыан сөп аха. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит бу устууларгытын, хаарыскаларгытын телеграм-ханаалга киирэн диэтибит вот уонна сайт нөҥүө билсиэхтэрин сөп. Инне холобура хайдах буолуо, инникитин хайдах көрөҕүтүй бу бырайыак көдьүүһүн, күүһүн? Оттон уопсайынан бу былырыыҥҥаттан дьи биһиги правительствобыт полет стерха диэн нууччалыы эттэххэ проегы өйөөбүтэ уонна Восточный экономическай форумҥа презентациялаабыта. Бу кыталыгы кыталыгы харыстааһынын, үөрэтээһинин, кинини кытта билиини кини туһунан билиини кэҥэтиини атын үрдүк таһымҥа таһаарыахха диэн. Холобура биһи буоллаҕына бу экологтар даҕаны, наука да үлэһиттэрэ наар көрөбүт. Кыталыгы бары сөбүлүүллэр. Биһи бу биир дойдулаахтарбыт, ол эрээриттэн буоллаҕына оннук маннык ити уруһуйга буоллун, туох эрэ сувенир буоллун дуу, эбэтэр чаатын даҕаны оҥоһуктарга диэххэ, атыннык ким хайдах өйдөөбүтүнэн маҥан эрэ буоллун, уонна тугу баар уруһуйдууллар. Обура ол ардыгар били японский журавль даҕаны буолан хаалааччы эбэтэр олох хаһан даҕаны киһи көрбөтөх көтөрө буолааччы. Ол иһин биһиги Бу оҕолор ыйын үрдээн сэҥээрэллэр. Хайдах кыталык, дьиҥнээх кыталык хайдах дьүһүннээх буолуохтааҕын, кини туох уратылааҕын атын атын туруйалартан диэбиккэ дылы. Уонна тоҕо бу кини биһиэхэ олорорун, биһи туундарабытар тоҕо, тоҕо атын туундараҕа баран кини сымыттаабатый диэн. Тоҕо биһиэхэ сөбүлээн түһэрий? Тоҕо биһиэхэ диэн буолааччы. Ону биһи бары билиэхтээхпит, бары ол туһунан билиини киэҥник тарҕатыаххайын диэммит бу бырайыакпытын өссө элбэх киһи кыттыһан, өссө оҕолор даҕаны, улахан даҕаны дьоннор бары тэҥҥэ кыттыһаммыт, өссө тугу эрэ саҥаны билиэхпит дьаһаныы. Оннук ээ. Холобура, ити генетика эрэ буолбакка эрэ, атын да өттүттэн. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар, студияҕа холбуоҕуҥ, истиэҕиҥ. Алло! Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Кыталыгы Русская эдэр сылдьаммын олох сыл аайы бултуур этим, онон элбэхтик көрбүтүм. Онтон буоллаҕына билигин Бүлүү тыраагар Тэмиэ күөлүн кытыытыгар олоробун. Алло. Хөп, хөп, хаҕаран эс, аха, истэбит. 2017 сыллаахха биэс кыталыгы көрбүтүм. Онтон буоллан 2021 сыллаахха 11 кыталыгы көрбүтүм көтөн ааһаллары. Уонна дьиктитэ диэн 12 саастаҕына ааспыттара ол күүр. Былырыын сааһа быһа кэтэһэ сатаабытым даҕаны күнү быһа дьыбах буоллаам диэн. Баҕар көрбөппөр ааспыттара буолуо. Ити Бүлүүлүүр суолунан диэтин да, кэлин? Аа, бу Бүлүү трагын 15 километр тэниэ күөл кытыытыгар олоробут. Ээ, бэт Бэт аха. Махтал. Аха. Махтал. Очутур бу бэтэрэнден эмиэ киһи көрүөн эбит. Бүлүүлүүр суолу 5 километр бутурдаҕа дии. Оттон дьиҥинэн оннук. Ити холобура саҥа билии буолар буоллаа дьи. Бу холобура Артем Владимирович былырыын көрбүтэ, ол да эрдэ, эрдэ даҕаны көрөрө. Ити Дьаранна диэн дьиҥинэн эмиэ бу Бүлүү диэки буолуох диэххэ буолар. Бүлүү трассатыгар арычча чугас буоллаҕа дьи. Ону биһи буоллаҕына итинник билиини барытын картаҕа түһэрэммит хайдах көтөрүн хайдах хаһан айанныырын диэммит билээри гынар буоллахпыт чопчу. Маршрут карта Маршрут карта диэбит. Потому что биһи, например, күһүҥҥүнү примерно билэбит, хайдах маннык көтөн ааһарын игин диэн. А вот сааскыга хайдах тараан или ханна кэлэн баран онтон ыһыллар. Саха сиринэн, потому что Индигиргэ да тиийбэт буоллаҕа дии, Халыманан игин, Муоманан игин тохтуур быһыылаах диэн. Холобура, ити Кытайдааҕы дуу. Коллегаларбыт буоллаҕына спутниковай датчик туруораллар дии. Сөп. Ол гынан баран спутниковай датчик бу олох чопчу һуу манна кэлэн тохтоон барда игин диэн иһин бир үчүгэйдик көрдөрбөт буоллаачы. Бир кинилэр аҕыйах көтөргө туруораллар буоллаачы. Ол иһин буоллаҕына туох эрэ атын дааннай итиннэ биллибэккэ хаалыан сөп. Ол иһин бу киһи хараҕа көрөрө, киһи хайыыра быдан бу итэҕэллээх буолар. Ол туора аппарат устубут наар диэ. Аны аппараттаан эмиэ аччылбах буолбатах буоллаачы. Ото туох диэн, ити киирибэр эппитим де бу кытылы күн көрбүт киһи дьоллоох олох олорор диэн этии бар диэбит да. Бары да билэргэ буолуот да. Оттон атын норуоттарга хайдагай? Итинник эмиэ өйдөбүллээхтэр дуу эбитэр биһиэхэ инник баар дуу? Кытан норуота холобура инник этэр дакка буолуо дии. Отон кытайдары кытта туохтуурбутугар эмиэ кыталыкпытын олох наһаа сөбүлүүллэр. Уонна тон эмиэ үтүктэн үҥкүүлүүллэр иннилэр биһиэхэ концерт бөҕө көтөрбүттэрэ дии. Балеттара даҕаны классическайдара, оҕолор даҕаны. Онтон дөссө икки көрүн үрүн турья баар буоллаҕа диэтэ японский белый журавль. Японнар эмиэ биһи курдук олох үҥэллэр эмиэ турияларыгар диэн. Онно американский белый журавль диэн. Но американецтар улаханнык үҥмэттэр быһыылаах. Индеецтэр баҕар былыр үҥэ сылдьыбыттара буолуо. Но это билигин американский журавль самый кыра ахсааннаах иннээх. Баара дуһуоҕа дуу биллибэт аха. Американецтар например, биһи харыстаан туохтаан туохтаабыппытыгар кинилэр кыайбатылар быһыылаах ол туох турияларын онно харыстыырга иннингэ диэн. Бүтэһик сылларга вообще ол ол бэйэлэрин туохтарыгар турияларын олох санаабаттар даҕаны. Дьэ, сүттэ быһыылаах. Биһиэхэ курдук чугас курдук төччүтүгэр. Былыр диэххэ дуу. Холобура, бу билигин кыталык бу саха сиригэр эрэ баар буоллаҕа дии. Дьиҥ бу көтөр быһыытынан кини ну, вольно живущая популяция диэн буоллаҕа дии. Нууччалыы эттэххэ, былыр, былыр буоллаҕына ити Маарын Иннокентий Михайлович эппитэ дьэ Обская диэн сөп. Оҕото Ямал тундратыгар эмиэ кыталыктар үөскүү сылдьыбыттар эбит. Ол эрээриттэн отучча сыл буолла ким да кинилэри халлааҥҥа даҕаны тундраҕа да көссүбэтэх. Оҕото билигин суохтар диэхпитин сөп буоллаҕа дии. Онно онно олохтоох норуоттар Ханты, Ненцы игин кинилэр эмиэ үрдээҕин сэҥээрэллэр эбит бу кыталыкка. Бэйэлэрэ эмиэ эпостарыгар, ханнык эрэ туохтарыгар эмиэ кыталык үҥкүүтэ, кыталык костюм игин оҥостоннор, обрядовай игин курдук эмиэ хайыыллар эбит. Ну, как почетное. Только только ол туох эти Окска егин туох диэки баран Афганистан, Пакистан, ахан Индия, Индия кыстыыр этэ диэн. Туохтар Афган, Пакистан, Индиялар Турияны хииллэр аҕай эбит. В основном кинилэр бултаан онно көөн истэҕинэ эһэн түһэс. Отто бу холуора бырайыкпытыгар кыттыһар дьон тыһын бир ойуурга айылҕа сылдьар дьон буолубат диди. Холобура мин игин кыайан көрбөтүм буолуо, түһэрин ыыппатым буолуо, тыһын бир холобура били наар тыаҕа сылдьар киһи көрөр киһи кыттыһан сөп буолубут тэрийдэххэ. Атын биһи бу билэбит сөп. Холобура ити хоту оройуоннарга бу хаас айанныырын булчуттар маныыллар, ханнара ким эрэ көрбүт, оннук курдук буолар буоллаа дьэ. Мин бир кэтээн көрүү ханна эрэ кэлбит, төһөнү эрэ көрүстүм, ким эрэ хаарыскаҕа түһэрдэ игин диэн. Онно адьаҕайан эрэнэбит, оннук билиинэри дьоннор үллэстиэхтэрэ диэн. Оны итинтэн хаҕалаан иннэн, например, бу сыл игин диэн, онтон дальше продолжение кудук уже эти портал оҕуруохха иһин буолуо. Онно уже дьоннор киирэн бэйэлэрэ видеону прикрепляйдыыллар уонна координаты киллэрэн манна көрбүппүт иннээппит очону хаартаҕа кинилэр туохтаабыт точкалара онно видеолар онно тахсан кэлэр. Онну баттаатаххына кини устубут видеота игин бу манна каталогы диэн. Оннук баар биһиэхэ, например, млекопитающие России диэн. Биһи онно бары учуонайдар уонна ну эмиэ народнай курдук Россияттан барытыттан онно ким ханна тайаҕы көрбүтүн хайаабытын иннээбитин кутуйаҕы егин диэн киллэрэр. Билигин биһиги биэриибит түмүктүүр тохтолугар барабыт доҕоттор. Ол кэлитэ салгыахпыт эпиилбитин ыраатман тэйимэҥ, эрийээриҥ, суруйаарыҥ. Атын биһи баллааны иһин биллэр каналлаахпыт. Дьиһан бэйэбит Заповедная Якутия диэн. Заповедная Якутия диэн телеграмма. Заповедная Якутия диэн телеграм-канал иһин балачча подписчиктардаах. Онно буоллаҕына бу биһи проекпытыр анаан элбэх баай публикациялар бааллар. Уопсайынан даҕаны онно хуруйуохтарын сөп. Онно контакт барыта баар. Туох диэн бар кыталык үйэтин тухары биир доҕордоох буолар дииллэр дии. Төһө кырдьыгый? Уонна кинилэр хас саастарыттан булсалларый уонна хас саастарыттан ымытыылларый диэххэ. Кыталык биир доҕордоох буолар долоҕон тухары. Оннук курдук буолар. Кэтээн көрбүт суох диэ. Аха. Но онтон бу эппитин курдук 5-6 сылларыгар дьэ көрсөннөр, хайааннар, үҥкүүлээннэр оннук паара оҥостоллор. Атын олохторун тухары биир партнердаах буолаллар диэн до смерти одного буолар буоллаайы. Холобура буоллаҕына бу паара быйыл маннык алхаска да ким эрэ эчэйэн өлбүт игин буоллаҕына аныскы сезоҥҥа аныскы сайын кини иһин биир атын доҕордонуон сөп. Оннугу бу биһиги коллегаларбыт кэтээн көрбүттэр этэ. Чахчы оннук. Холобура, ол уже кыталык бэйэтин били учаастар кэлэр буоллаа дьэ. Саҥа доҕорун илдьэ кэлэр. Учаастак уларыйбат сылтан Или доҕорун, или наоборот. Онуката көстүбэт кинилэргэ. Били это самец или самка тас көрүҥүттэн баһарбаккын хата. Вот эти дьон эргэ бутуйара бар буолаахти. Кыталык ту кыталык маарынатан дуу биһиэхэ манна холобура бу хуруйбуттар этэ хаарскаларын ыыталлар бу кыталык ту кыталык буолбатах туу иҥиннэн ыыталлар. Халлааҥҥа киһи кыталыгы көрдөҕүнэ, көтөр буоллаҕа дии, чугаһыар дылы ыраахтан ытаан үчүгүйдүк баһарбаккын. Арай бу чахчы быһаарыахха сөп куоластарын иһиттэххэ. Кини олох атын атыннык атыннык хайыыр, атыннык хаһытыыр, олох атын куоластаах. Олох били флейта курдук диэн диэххэ сөп. Атыттар буоллаа били мээлэ курлык ынньа болор буоллаа дии. Онтон бу кыталык хаддара ынырык мелодичный атын баайытык киһи иһиттэҕинэ олох умнубат киһи саныыр. Илиһин былыр-былыргаттан сахалар кинини кыталыга туохтуур буолаахтар эти. Көтөн ааһан иһэн саҕалалларын истэннэр. Кыталыка төһө элбэх холобур хоһоон ылбаҕар ырыа Ол туһутан онно булла. Биһиэхэ бу суругунан ыйпыттар эмиэ кыталыкга көрбүттэр уонна видеоны устубуттар. Онон дьэ көрдөрүөххэ эрэ күндү кэлегилер. Бу Тааттаҕа диэн эттилэр бу алтынньы былырыын. Бу маны билэҕит дии. Көрбүккүт көр көр. Аха, көрбүппүт. Ити хакана биһи. Чычымах. Чычымахтар. Ити оҕото хаддерди кыра. Ити оҕото. Ити итини болла ити алтынньы октябрьга боллаҕа жи. Улахана кыранга таарыха хайгар доктор. Аха. Ол онно биһи болла коллегаларбыт инспектордар эмиэ билсэннэр туох чэн быһаарбыппыт. Холобура, итиннэ биһиги Охотскай перевозка Алдан өрүстэн коллегаларбыт айаннаан испиттэр ити күн. Онно итинэн ааһан истэхтэринэ оҕолорун сүтэрбит пару стерхов Икки кыталык көрбүттэрэ. Оҕотун көрдүү сылдьаллар. Оҕотун көрдүү сылдьаллар этэ. Эй, онтукпут ити сылдьар. Бу манна буола туох чиэбиттэрэ олохтоохтор буоһулбут дьоннор. Кини оттон эчэйбитэйин көстүбэт. Хаамаар улаханнык куттаммат игин тугу эрэ көрдүүр курдук хаһытыы-хаһытыы сылдьар диэбиттэрэ. Аны буоллаҕына биһиги ол туохха ну воздушный поток салгыҥҥа хайаан алҕаска дьонноруттан туора барбыт буолуохтаах, оннуттан дьону булбут буолуохтаахтарын эрэнэбит. Инники чоһу хүтэрсиэхтэрин хэпти. В редких случаях. Буолар, например, даже эти вот кытайга биирдэ Тайваҥҥа аҕалбыт эмиэ это кыталык оҕотун, ону Тайваҥҥа хаһан даҕаны тохтаабат континентальный эрэ Кытайга. О дьэ, ону Тайвань арыыта барыта сразу онно кэлэннэр кинини аһат да аһат, туохта да туохта олох биэбэйдээ да биэбэйдээ буолбуттар. Онтон көтөн барбытын кэннэ көрбүттэр ханна кинэ туохтуур эбит диэн, ону Саха сиригэр баар буола диэн маны батыһан кэлбиттэрэ дии. Улахан уончака киһи буоланнар олох туох чокурдааххын тиийэ барбыттара. Но онно булбатахтара, потому что, видать, мааматын, паапатын булан анаатах Кытайга дэссе. Көрөөччү кытыһырдылар биһиэхэ. Истиэххиҥ студияҕа алло. Алло, үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Тааттаттан татыйыппын. Бу кэлэн иһэр, иһэр бырааһынньыктарынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна мин бу кыталык диэн дьэ хаамыы үчүгэй күндү хаамыы үчүгэй көтөрбүтүн кыра сылдьаммын оскуола алтыс кылааска сылдьан окко сылдьаммын оҕунааһай диэн оҕонньор биһиитин сарсыарда олох күн тахсыыта уһуннартаан сыыллан бараммыт күөлгэ Күөл кытыытыгар алааска онно кэлэн түспүттэрин дьэ сыыллан бараммыт көрбүппүт. Онно дьэ кытылык үҥкүүтэ диэни онно көрбүппүт дьэ. Наһаа үчүгэй этэ. Олох кырыһыабай баайылар этэ. Кырдьык даҕаны бэйэ-бэйэлэрин наһаа бэйэ-бэйэлэрин убаастаһар, бэйэ-бэйэлэрин наһаа сөбүлэһэр. Олох маннык паараннан сылдьаннар моонньуларын эринэ-эрийэлэр хайдаары үҥкүүлээбиттэрэ. Тахсынан кынаттарынан дэли далбаатааннар ону биһи наһаа уһуннук көрбүппүт олох хамсаабакка ырбааһыппыппыт онно ол биһитинэ окко дьаһайдьар оҕунаҕай оҕонньорбут эппитэ дьэ бу кыталыы көрбүт эһиги кыргыттар дьоллоох буолуоххут олоххут үчүгэй буолуо эҥин дии дии наһаа үчүгэй алҕаабыта онон дьэ ол көрбүтүм эрэ онно эрэ кыталык диэни Ити ханнык сиргэ татыйык А? Ити ханнык сиргэ алааска? Ньурбаҕа Бодох диэн сиргэ мин дойдубар Бодоххо биһигини кыра дьахпытынан биригээдэҕэ нарокка илдьэ сылдьаллар этэ. Онно сылдьан көрбүтүм, алтыс сэттис кылааска сылдьаммын. Наһаа олох ону была мин маннык диэн боппуруостаахпын усуйанан бу Саха сиригэр мин санаабар хайдах эрэ кыталык аччаан эрэр бу дии саныыбын биитэр элбэх уонна ахсаана уонна көрүҥэ хастарый диэн уонна ити ити биһиги кустарбыт хаастарбыт арыалдьыттаахтар диирдэ сылдьар. Оннуктаах буолар ду кыталык биир кэм маннык паараннан бээлэрэ сылдьаллар дуу диэн уонна кини хымыытын күөл кытыытыгар хымыттыыр дуу ханна кистээн хымыттыырый баһыыбалар. Татыйык дьоллоох олохтоох эбиккин диэххэ. Вот эти Ньурбаҕа диэбитэ хайдар соһуйа иһиттиги буолла. Ага. Не, ну, урут ити Андреев суруйбутунан игин диэн Птица Вилюйского бассейна диэн кинигэтигэр баар аха кыталыктары онно. Көссөр игин этилэр, но уйаланаларын ким да билбэт этэ. Баҕар итинник эми ааһан иһэр кыталыктар түһэннэр туохтааннар. Ото сайын дьирдьэ от кэмигэр. Ол аата Ну, сайын даҕаны буоллаҕына онтон биһи саҥардыы иһиттибит дьэ. Мин курдук саҥардыы. Ити Ньурба Бүлүү тардыыта буолла. Ол эти ыйтылары биэрдэ дии. Хандах көрүҥнээх буоларый. Ол эти хымыттырын барын ахтан аспыппыт. Ахсааныгар эбит тооппут. Аҕыйах буолбатах, орто Аҕыйах буолбатах. Билигин наоборот дьэ биһи үөрэ көтө сылдьабыт. Кыталыкпытын бу сэттэ тыһыынча буолла диэн. Үс сүүстэн 14 сылга баарын диэн. Артем Владимирович, бу бырайыгын тус бэйэҥ хайдах көрөҕүн уонна Бриота ыам ыйбыт чугаһаата, бэлэр кэлэн эрэллэр буолуду көрбүккүт дуу? Бу бырайык наадалаах дии саныыбын мин. Уонна этиэм этэ, үксүн биһи булчуттары кытта үлэлиибит буолла. Айылҕаны кытта үлэлиир сылдьар дьону кытта. Онно этиэм этэ, кыталыгы көрдөххүтүнэ, да уопсайынан ити перелетный кыыллары көрдөххүтүнэ фиксируйдаан иһин, онно биһиэхэ лицензия ыла туттара кэлэргитигэр опросный листарга барытын бэлиэтээн суруйан иһин диэн этиэм этэ. Ыҥырыаҥ ороҕуна. Ыҥырыаҥ ороҕун. Уонна блин, пользуясь моментом диэххэ Бу хаасыҥҥыттан хааскы кус сезона арыллар. Онон булчуттарга этиэм этэ, бул быраабылатын тутуһун, противопожарнай быраабыланы тутуһун, закону кэһимэн. Оннуга. Оттон инник этиэхтэринэ отонник опыт бар да холобура булчуттар көрдүбүт иин диэн холобура лицензияларын туттараллар гэрин кэлэн этээччилэр Булчуттар биһиэхэ постоянно кэлэн опросный лист суруйаллар. Только онно буллаана кыталык суох. Кыталыгы фиксируйдуликтер. А так атын кыллары постоянно фиксируйдулар. Ити водоплавающая дичь, чараанай кыллары барытын фиксируйдулар. Дебет онуттан бу бале күүһүрдэҕинэ чахчыттан чопчу биллиэ буоллаабыт да ханна хайдах түһэн Казахстанынан ханнык улууска нэһилиэккэ биһиэхэ оттомону бу суругунан дуһуйбуттар бүгүн холобура Горнай ааһаматыгар көрдүбүт диэбиттэр үс каталогы уонна Покровскайдыыр суолга 16 километр эмиэ күөлгэ көрөбүт диэбиттэр. Сайылыыр үһү диэ. Хайылыыр диэтилэр этэ өссө. Инник буолуон сөп да. Дьон Оннугу эрдэ истэликпит эрдэ истэлик этибит. Онтон биһиги буоллаҕына бу дьиҥинэн элбэх сыл иһин үөрэттэхпитчи. Ону бастакы көрөөччүлэр ити Усть Майа, Амма оройуоннара буолааччылар дьи. Обычно, да? Аты баара уларыйан да сөп буоллаа дьэ. Ону туох дьиэм этэ биир дойдулаахтарбытыгар Ким ханна тугу көрбүтүн кыбыстыбаккаҕа ол сыыһа буолуо дуу, сөп буолуо дуу диэн ким тугу устубутун барытын ыытан иһин. Барытын олох үчүгэйдик чинчийэн, көрөн, үөрэтэн барытыгар сэҥээриэхпит. Өссө биир да хатылыыбыт «Заповедники Якутии» диэн телеграм-каналга. Заповедная Якутия. Заповедная диэн. Заповедная Якутия. Заповедная Якутия телеграм-каналга бука диэн бу устууларгытын көрбүт түгэннэргитин эмиэ үллэстиҥ диэн ыҥырабыт. Биһиэ көрөөччүбүт кытыар студия истиэххэйиҥ. Алло! Үтүө кэһэнэн! Үтүө кэһэнэн! Үтүө кэһэнэн! да? Истэбит Иван Лаврентьевич, пожалуйста. Үтүө кэһэнэн иһиллэр да ойбон туран таайаб. Дибо кырыһыбай кыылга дьаһаах саргаатырбыт бу кыталык диэн ааттыыр кыылгытын элбэх кинигэлэргэ, сурунаалларга, хаһыаттарга балайдааны аахпытым уонна ити туһунан билэбин сэттэ. Манныктар бааллар эбиттэр сэттэ. Бу туруйа араас көрүҥэ көрүҥэ холбоһон кыталык араас көрүҥүгэр кубулуйар ити кэмнээхтэр эбиттэр сэттэ. Кыталык биир эрэ буолбат эбит сэттэ. Ити бастакыта киинэ. А кэлин бириэмэҕэ аны кыыллар көссүүлэһэр кэмнигэ туохтаахтар эбиттэр эттэ. Ол көссүүлэһии түмүгэр ити дьэ араас кыылларга туларыйыылара, араас туруйа буолан тахсыылара ити ити барыта хайакка хуруллар, ити баата улаханнык научнай бааты хуруйаллар эттэ. Ол түмүгэр ити аччаабыт, кыччаабыт диэн этэллэр гынан баран, туох бааһар аһары бу кыталыгын дьигинэн элбэх эбит этэ. Үсүнэ. Ириһэпкэ эттигэ сэтте. Баара уа икки сымыыттаах, онтон биир сымыытын ити күнүүлээн, биир сымыытын сиэн кээһэр этэ. Ол күнүүлээһин туһунан эмиэ улахан ыстатыйалар эмиэ бааллар этэ. Ол иһин биир эрэ кини кыталыгын оҕолоох курдук буолаар эбит. Аны бу бэттэх көрдүбүт, онну көрдүбүт, манны көрдүбүт дииллэр ити интики төрдүттэн сымыйа, бу бэтэрээччилэр барыта туруйаларга сылдьаллар этэ. Барыта бүтүннүү туундаранан, хоту хоту өттүгэр саамай тымныы сирдики кинилэр көстөллөрө сэдэх көстүүлэр онно бааллар эбиттэр этэ. Ол туһунан сүрдээҕи суруйаллар гынан баран норуот үчүгэйдик билбэт эбит. Үчүгэйдик дөссө киһи тэнитэн кэпсиэн сөптөөх билэмэ кылгаабат. Эн ааларгыт. Махтал, Иван Хос биэрбэтэ быһыылаах. Вот эти бэтэрээлэр барыта туруйаны этэллэр диэн этэр да. Дьон билбэтэ буолуо диэн маарыннатан. Баҕар маарыннатан, иннээн, ну, например, дьон этэр, биһи син биир манна чугастыы игин буолан тахсан көрөн быһаарабыт. Мин биһи хаһан даҕаны ки дьоҥҥо туох да диэбиппит этиһэн албыҥҥын или сыыһа көрбүккүн, иннээбиккин диэн информация кэллэ, биһи тахсан бэрэбиэркэлиэхтээхпит, көрүөхтээхпит. Бэйэбит харахпытынан көрөн, иннээн, если кини хаартыскаҕа видеоҕа түһэрбит буолан ыыттаҕына, ону көрөн, анализтаан иннээн. Дьэ, онно эппиэт биэрэбит уонна кини. Дьиҥинэн, любой информация наада буолла. Ол атын туруйалар буоллаан ити серый журавль игин бааллар буоллаа дьиһэл. Ол дьиҥинэн эмиэ иһин туох көтөр редкий диэбит буоллаа дьиһэл. Ол кини туһунан биһи билиибитин эмиэ кэҥэтиэхтин баҕар буолла. Ото туох диэтэ көрсүүлэһэллэр диэтэ дии. Ити гибридизацияны этте баһылаах. Хаан эмэ оннук буолар буоллаха дии. Демете. Ону би Постоянно оннук оннук көссүүлэспэттэр, потому что даже хаһан эмэ межвидовой гибрид диэн буоллаҕына, например, уруккат биһитини үөрэтэр биологтар этэр этилэр икки атын атын вид, например, турья оҕолоро суох буолар диэн. Оҕо үөскээбэт диэн. Бу холура көрөөччүлэрбит биһиэхэ этии оҥорбутум дии ханна көрбүккүтүн суруйуҥ диэн бу дорооболорук мин сайын аайы Өктөмҥө бардаҕым аайы соҕотох кыталыгы көрөбүн диэбит биир көрөөччүбүт. Эп 2019 сылтан саҕалаан сыл аайы көрөр эбит. Доҕорум сүтэрбит хайдах ту диэбит. Дорооболоруҥ кэлин кыталык орто халамаҕа элбээтэ үөрүнэн көтөр маны үөрэтэ кэлэҕит ту диэбиттэр ити орто халамаҕа эппиттэр мин Ньурбаҕа Дьөҥкүүдэ эбэ диэки үс кыталыктары көрбүтүм. Кыыс курдук хаһытаабыттара, онтон көрбүппүт үһүөн спираль курдук үөһэ халлааҥҥа көтөн тахсан сүтэн хаалбыттара диэбит. Абыйга үгүстүк көрөбүт диэбиттэр нам нам буолбатах Муомаҕа кыталык элбэх кэлээччи, куска сылдьан көрөөччүбүт диэбиттэр. Ити орто халаман эттилэр дии. Инньэ хайдаҕый? Антон орто халымытыгар былааммыт баар. Тиийэ сылдьар. Но тиийэ дьан эбиһэт көрүөхпүт как раз информация ылан Быйыл холобура ити олохтоох дьон кытта үлэлэһэммит былырыын биһиэхэ информация кэлбитэ. Холобура бу Верхоянскай оройуонугар кыталыктара көссөллөр, элбээтэ, чахчы элбээтэ диэн буолла. Ону быйыл буоллаҕына бу биһи коллегаларбыт онно былааннаахтар үөрэтэ бараары. Эрдэ онно хаһан даҕаны командировкаҕына полевой сезоҥҥа барар эбиттэр этэ буоллааччы. Онон былааҥҥа бар. Илиһин итинник туохтаан иһэбит биһин информацияны барытын ылабыт, онтон баран бэрэбиэркэлиибит син биир көрүөхпүт. Холобура ахсаана элбээбит буоллаҕына кини уйалар хирэ эмиэ кэҥиир буоллаҕа. Оннук. Көрөөччүбүт барыс да? Истэбит студияҕа алло. Алло. Истэбин. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Эфиргэ кыттыстыҥ. Туох этии баарый? Хаҥарабын да. Хаҥар баһаалыста истэбит эйигин. Дорооболоруҥ. Үтүө кэһэнэн. Ай, ити кыталык тыатын нууччалыыта Японский журавль диэн дьоно наука этиллэринэн. Онон кыстыы иһирэ Япония дииллэр эптэ. Аны бу Саха сирин территориятынан кэлэн ааһар сирэ Саха сирин илин өттүнэн ити туох тугунан илин кыраныыссатынан кэлэн ааһар дииллэр. Онон туохха Халыма Халыма диэки сымыыттыр хайгыыр буолуон сөп уонна Чукотка диэки сөптө. Отобу киин улуустар диэки биир эмэ уол көнө да өттө кэлэн ааһар. Мин бу таһаастаах кырдьаҕас киһибин да бачча ааспар дылы биир да кыталыгы көрөн көрө иликпин. Уонна ити былыргылар ол мин дьонум этэллэр этэ. Кыталык кыталыгы көрөр, кыталык үҥкүүлүүрүн көрөр хайта эрэ аньыыргыы курдук этэллэр этэ. Ол иһин айыы тайбыт диэн ааттыыллар быһылаата. Ол кыталык түһэн, кыталыктар түһэн ааспыт сирдэрин. Ону этэ ол эһи кыталыгы үөрэтэххитэ баара буоллаххытына, бу киин улуустарга кэтээмэҥ. Манна хаһан да кэлэн ааһыа Эһиги ол сайылыы сиригэр ити туохха Халыма эҥэр уонна ити көмүс хостуур сирдэрэ Магадан Магаданскай уобалас иһин Чукотка иһин бардаххына дьонно дьону нэһирдиир гына мунньусталлар үһү. Аны ол Япония үүнээйилэри сиир дьону нэһирдиир гына мунньустар кыстыыллар үһү. Хөп махтанабыт этииҥ иһин. Инньэ холобура хайдаҕый? Эмиэ да тете айыргыллар диэн этэрэ. Там, во-первых, туох диэн биһиэнэ японский журавль, японский белый журавль диэн буотах эттэххинэ диэн научнайды биһиэнэ сибирский белый журавль диэн сиэх. Японский белый журавль Саха сиригэр киирбэт, кини Дальний Востокка кэлэн онно тохтуур, кыстыыр Японияҕа илиһин оннук ааттыыллар диэн. Ото Чукоткаҕа вообще туох ханнык да ханнык кыталык игин диэн хара эрэ кыталык баар кинилэргэ канадский черный журавль диэн. Онтон туох улуус аайы атын-атын кыталыкка туох ким эрэ аньыргыыр, ким эрэ үөрэр, Ньурбалар үөрэллэр, экини ханнык улуустаан дьара улуу этэ Бу билигин туохтаабыт. Биһиэхэ Кэбээйигэ эмиэ үөрэллэр. Соннук дьэ. Туох Уус Маайа олохтооҕо уруйбут, кыталык саас күһүн айанныыр суола манна чаппарданан барар, сотору күөллэр мах-маҕан буолаллар, онтон күһүн тыһыынчанан буолаллар. Күһүн переваллара сабылыннаҕына үс-түөрт күн барыта кыталык буолар. Билсэр буоллаххытына, бу ньимэргэ баарбын диэн Родион уруйбут. Дорооболоруҥ Ньурбаҕа Кыталыктаах диэн кэрэ көстүүлээх ирдээхпит чахчы баар. Онно ити ыһыахтыыллар, ыллата сайын ахсын. Былыр кыталыктар түһэн үҥкүүлээн ааспыт сирдэрэ, ону ити Кыталыктаах диэн ааттаабыттар. Ону Кыталыктаах диэн, Кыталык диэн эмиэ олус үчүгэй култуура дьиэтэ баар. Ону Ньурбаҕа ити Кыталык эмиэ сибээстээх. Оттон мин билигин туохтуу олорон толкуйдаатым буоллаҕа дии. Урут былыр эмиэ ахсаан элбэх буолан билигин дьэ оннук-оннук барыта ыһыллан көтөрө буолуо, сымыыттыыра буолуо. Онтон дьэ ити 60-70 сылларга 80 сылларга саҕаланыыта игин ахсаана олох аҕыйаан оннук эрэ хаалбыт буоллаҕа дии. Ол ол диэки сүппүтэ буолуо дии саныыбын. Онтон билигин баҕар эмиэ илиһин дьэ бу ити проект киирэн дьэ көрөбүт диэн. Аны уже 20 сыл иһигэр, например, да Час иһигэр уже хайаатыбыт дии. Үс сүүстэн билигин 7 тыһыынча буолла. Ынырык улахан үлэни оҥордо министерство бу экология диэн харыстыыр биһи ученайдарбыт деген диэн хас да поколение оҕорор буолла дии бу билигин биһи манналаран уже результатка тиийэр буоллахпыт. Ону истэн билигин ити Кыталык диэн федеральный национальный парк буолла. Ону кинилэр дьэ федераллар аны билигин барытын ыллылар ити. Туохтыырга, харабыллыырга диэн илин мин туох например бу Саха сирэ, Саха сирин Минэкологията, Саха сирин правительствота үп-хаччы үгэн баран барытын оҥорон дьэ бу федералларга Итальянские столбы диэн паркаҕа кыталык киирэр буолла. Дьэ кинилэргэ туттардыбыт 7 тыһыынча. Дьэ билигин кинилэр көрүөхтээхтэр, истиэхтээхтэр, харыстыахтаахтар диэн. Көрөөччүбүт истиэхэ студияҕа. Алло. Здорово, Үтүө киэһэ. Кэтэбит. Кылгастык этиим ээ. Истэбит. Кыталык, кыталык туһунан хаҥаллар даҕаны кубаны эмиэ санаан кэлэбин. Куба отон кыталыктан туох итэҕэстээх буолуой, куба барахсан. Куба сахаҕа чугас. Кубаны киһи сиир, кубаны кубаттан хаамай үчүгэй таҥас таххар. Аны туран куба, куба буоллаҕына туохха Куһу хааһы сымыытын сиэн улахан туохтаах ороскуоттаах кыыл. Онон буоллаҕына кубаны хайдах туһаҕа таһаарар туһунан ол кыталыктан таҥас тахыбытын кыталыгы сиэн уойбут топпут киһини өссө истэ иликпин. Ону учуонайдар дьэ туох дииллэрий? Кинилэр экономическай өттүн көрөллөр дуу суох дуу? Онтон кыталыгы экономическай өттүн көрөргө туох буоллаҕа дии да туристар кэлэллэр ити вот именно полет сверха диэн Охотская перевозка диэ киирэннэр да үп хаччы киириэ потому что олох туох диэханыыбын Россия барытыттан кэлэннэр онно көрүөхтэрэ син что вулканы Камчатки игин диэн курдук потому что ханна да хуох Саха сиригэр ити баар ити туох диэн. Но онтон ну кыталыгы хайдах онтон кыталыктан уойан игин диэн сахалар хаһан даҕаны туриялары да ытылаабат этилэр, сиэбэт да этилэр игин диэн. Аха, ну кубаны, конечно, биһи урут сөбүлээн бары сиибит, билэбит. Биир биэдэрэ ровно эт буолар кубаны ылан буһардахына диэн. Но онтон туох киирбитэ. Например, оннук же вопрос турбута ди биһи. Тоҕуһун сылларга эмиэ вопрос халамалар тохтаабыта. Күөлбүтүн бартын куба кэһэтте хайаатын нээти диэн. Илин регуляция киллэриэххэ игин диэн киллэрбиппитигэр аан дойду барыта туруммута ди бу хахалар ынырыктык барытын аха короче имиджпытын барытын түһэрбиттэрэ дии илин онно тохтон хаалбыта дии кубаны тыыппат буолбуппут Кырдык тибэтэ халыйдыбыт дии манна оттон эмиэ тимэттэн атын ыйытыы бар бу хаста киһи уруйбут иһин бу ыйытыга болҕомтобун туһайдым маннык тэн ыйытаар гынабын мороду диэн да мороду мороду куһу олус элбээбит кыһыл кинигэттэн таһаарыахтара диэбит хаста киһи Эһону билэн олороҕут эми элбээбит Онтон да туох диэн Маныды элбээтэ ахсаана быдан туох буолла проблема Южной Кореяҕа буолла Кытайга эмиэ кинэ проблема буолар иннин диэн биһи сирбитигэр конечно улахан проблема кинэ оҥорбот проблема оҥороро туох диэн кэлэн түстэҕинэ ытан өлөрдөххүнэ ыстрава ынырык диэн полмиллиона чуть сүүс тыһыынча сразу көтө-көтө бараҕын или ханна бараҕын диэн Илин ити вопроһу би учуонайдар курдук көтөҕөбүт корейдары кытайдары кытта эгин туохтаан иннээн мустуһан таарыахха диэн международный красная книгаттан диэн кинини например, Россия книгаттан таһарыахпыта иһин этэн ону туохтылар Москвабыт биһиэхэ туох международный кыһыл книга киирээһиддэр илин хатаан таһаарбаппыт диэн ону. Оннук этиилэр бэлиэр бааллар. Да, онно үлэ бара турар, олох онно үлэ бара турар, аха, потому что биһи бэйэбит үлэбит хайдах игин диэн бу ну боростуой дьоҥҥо хоромньулаах. Хөп, онтон түмүк санаа биэрибит бүтүүтэ эмиэ этиэххэ, санатыахха, дьон хайдах кыттыһарый, хатаабат киһи хайдах билсиэн сөбүй, эбэтэр тэҥҥэ үлэлиһиэхтэрин эмиэ баҕараллара буолуо, инньэ хайдаҕай, пожалуйста. Оттон ким хытаан ол телеграм-каналга игин киирбэт эбэтэр бу дирекция сайтыгар ДБР Саха диэн баар сөп, онно хытаан киирбэтэххитинэ улууска бу биһи хас улуус аайы инспектордардаахпыт. Аха, Артем Владимирович Хаҥаласка атын даҕаны оройуоннар улуус аайы бааллар. Олору кытта булсуһан, кинилэргэ даҕаны кэпсээн даҕаны биэрдэххитинэ сибээстэһиэхтэрэ аха, нэдьэ саныыбын. Түмүк баҕаһына Хасын булт сезона саҕаланар диэтиҥ Хасын булт сезона саҕаланар. Онон булт быраабылатын тутуһабыт. Запрещенный биофоннары туттубаппыт. Онно айылҕабытын харыстыыбыт. Байанайгыт тосхойдун. Меники Михайлович. Ото мин эҕэрдэлиэм этэ уһун кыһыммыт, тымныы кыһыммыт бүппүтүнэн, хаас кэлбитинэн, айылҕабыт уһуктарынан диэн уонна дьэ хасыҥҥыттан кус сезона хааланар саха диэн бар булчут саха булчут буолбатаҕына саха эстэр диэн уонна туох диэри гыммытым бу баҕар ити хаас түргүтэр кус түргүтүгэр передатчиктаах кустар түбэһиэхтэрэ ону баһаалыста институт биология аҕалан туттаран Уонна кытылыы көрдүгүт даҕаны биллэриҥ, аны көрдүгүт, иһиттигит, ханан түһэн таҕыста диэн. Бытты. Махтанабыт күндү көрөөччүбүт сэргээн көрбүккүтүгэр этэҥҥэ буолуҥ. Аныгы ситиргэ көрсүөххэ диэри кэлин иһэр маай бырааһынньыктарынан эҕэрдэ.